Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor Rohingya bái boin, keén asó, ká bála asó né? Ó, diyan ekkán ekkán hotá hoitó mone hoódde. Ki buli hoilé, koumor hálot dakhili háreji, sarimikká andár hísabe de asé, ki nam hoó, kissú koumor dalal ókkole de asé, koumore kamiyabit foóñsar hoói duha di diyaré de asé, koumi dalal iriya, Mog Borma terroristor dalal, Bangalir dalal, endilla hodún koumi dalal ókkole becá beci koumore zulum gorédde dahá zar. Mog Borma terroristor sáiḍor mazé óiyaré, Bangalir sáiḍor mazé óiyaré. Hé silsilar mazé diyan ekkán hotá onoráre foóñsai dim biliyaré acá goromor. Honókkan bec kom óile maf gorí diba deri báiyain. Maf gorí don baade honó ham nái ar. Maf soón ar de aññí ebbe onoráre maf né. Onorá yó añáre ekká maf gorí diyó golot faiyé de óile. Ki buli hoilé mor báiyain, tinnán sairgán cizor zoriya koum duniyaittú fán ói zagói. Tinnán sairgán ciz ki buli hoilé, ze koumor bútore gairot hoóde ciz yían hótom ói zagói. Ze koumor gairot mori zagói, zomir mori zagói, koum hín duniyaittú fán ói zagói. Dui nombor mazé ze koumor bútore hímmot hótom ói zagói, fustó dil, buzdili ói zagói, buzdili, buzdili. Hímmot sára buzdili zettóma ói zaibói, e buzdil koum de asé duniyaittú hótom ói zagói. Hímmot sára koum eriya, begairot koum, zomir mora begairot koum, duniyaittú hótom ói zagói. Éilla buzdil koum, hímmot sára buzdil koum ó duniyaittú hótom ói zagói. Héndilla ze koumor bútore jozbadi nái, jozbadi nái. Ó mor báiyain, jozbadi, jozbadi. Jozba hoóde yían bicí dhoóñr jinis mor báiyain. Dheñá zali ói, honó uggúa maincé dheñá zali goijjó, íte ó dóre gúm zari efán mora maincór dóilla. Honó uggúa maincé gutá mari zali goijjó, ó dóre mora maincór dóilla. Honó uggúa Yurup, Amerika duñredde eriya Bangali gundhar fundor tole uñíte furi táiyore zindigi madhal goijjé de héndilla beiman ókkole de asé honókkora duha goillé yó, ó dóre híte mora maincór dóilla. Hálaki íte hoóde dhigiri loiyí, aññí hoóde doftur, doftur, moloi sáb, mastor sáb, doftur sáb, amir sáb. Ó dóre mora maincór dóilla. 40 bosór, 45 bosór Bangali gundhar fundor tole uñíte furi tái, tar zindigi madhal goijjé goijjé, fura zindigi, fura koumor zindigi madhal gorí felaiyé. Héndilla maincé honókkan harakát, honókkan duhabazi, beimani, beyadobi goillé, híyanor juab node, híyanor mazé honókkan de asé ki nam hoó mukabela node. Te baade ó dóre mora, zomir mora, hímmot buzdil fustó, e begairot. Tui de doftur bili hoór, elóm foijjós hoór, tui de moloi sáb bili hoór, tui de mastor sáb bili hoór, endilla mori giyós goi de, endilla tor zomir mori giyé goi de, endilla fustó giyós goi de tui. En begairot ói gili goi de, tor elóm hín foijjós de kiyólla ar, tor elóm loi ki ham goijjós? Tui de elómdar kuólor, doktor kuólor, mastor kuólor, fólana kuólor, dosana kuólor, ó batel ókkole fura koumore dóngco gorí feledde, Yurup Amerikar gundha ókkole, Mog Borma terroristor tabbe boniyare, Bangali gundhar tabbe boniyare, fura koumore dóngco goríyare, ile bile de asé, doijja dháli mari feledde. Eé? Mog Borma terroristor sáidor mazé óiyare, durung hámela gorí koumore mari feledde. Tui ekkán hók hotá dahái no dibi né? Koumore demak no dibi né? Koumore hímmot afzai no goribi né? Koumore jozbadi mazé no anibi né ekka? Tui elómdar hoódde no né? Hondilla begairot só. Hondilla ítar zomir mori giyé goi só. Hímmot háraiyá, e te óilde munafek mor muhtaram báiyain. Tohón tolla biliyare ze koumor bútore hímmot hótom ói zagói, jozba hótom ói zagói, gairot hótom ói zagói, koum hín ile bile mori zagói. Ile bile hótom ói zagói. Jonaza sára moot ói zagói. Dofon sára moot, kofon sára moot. Mor báiyain, kolmar torkin sára moot ói zagói. Tohón tolla bile mor báiyain, Gairot hoóde yián ki jinis? Gairot hoóde yián ki jinis? Tuaiyaré dilor nizor jisimot golo. Hímmot hoóde yián ki jinis? Tuaiyaré nizor jisimor bútore golo, gaar bútore golo. Zomir hoóde yián ki jinis? Nizor gaar bútore golo. Jozba hoóde yián ki jinis? Hát theng lara foré de yián, mukabela gorá foré de yián, self defense gorá foré de yián, lorasora gorá foré de yián, fal mara foré de yián, mumikká kodom bara foré de yián ki jinis? Onorá ekkána nizor demakor bútore, gaar bútore ekká golo. Endilla mora maincór nan ói zargói, keén óibo hálot? Hóde rifuji mazé gunda ókkol aiyére, dui sair 10 zon aiyé diya, 15 zon, 20 zon aiyé diya. Hóde 8 lak, 9 lak hóde de asé rifuji asé. Hóde 8 9 lak rifujir bútore 10-12 zon, 7-8 zon gunda aiyére, hóde burai goríyo zargói, cúna sañdi haríyo loi féler, zogoráiyo der, hóde mejin furai oto beracó gorér. Yá ki? Yá hon talot bazila? Hóde Mog bagi tin sair zone, hóde fura koumoré kedaiyaré hóde nizargói, 20 lak tiañ dóre loór. Yá ki? Endilla jozba furai zaligói, endilla hímmot furai zaligói, endilla dase gairot hótom ói zargói de óile, takiyé mari félaibo, uaicca dola gorí mari félaibo, buçot bóri doijjar mazé dháli di félaibo. Koumor jozba hoçé gólgói, iman hoçé gólgói, gairot hoçé gólgói, hímmot hoçé gólgói? Allah loiyaré onorá bahana goijjíla de nihi, tobolik goijjíla de uá, dhun sudi foóir kúa laila de, susi thinai beggín loi, Allah tobarok wa taala loi bahana goijjíla de nihi tuáñra? Edúggu mosóit modarasa bañdíla de, hái din na ódde yá busi dongor héçe mosóit bañdí diya. Hóde bihaiye 6 lak tiañ loibo hoiyé, Mog bagiye 4 lak tiañ loibo hoiyé, toó gorí hóde bañdí félo. Busi dongor beiman anaçi ókkol bó fool ói gilgói, mosóit bañdíbolla buli hoi. Busi dongiya beiman anaçi ókkol hóde asé diya, mosóit bañdíbolla fool ói gilgói de. Mosóit bañdá boro ham no, self defense gorá boro ham de, larái gorá boro ham de. Mosóit bañdá kittú boro ham óibo? Tor mosóit loi toré loi zogorá no di no félaibo, ótiya zogorá diyé né, mejin furai maijjé né, uáicca tiraicca rakíyaré tor maa bóinor dóre zená gorí hótom gorí félaiyé né, tui mosóitolla dua di goijjíli, ó thiañgín biharé di félaibólla ba, thiañgín Mog bagiré di félaibólla ba. Toi 20 lak thiañ dóre Mog bagiré diyaré, doijjat dháli dedde, tuáñraré mari félaidde, baade ó self defense no gorór. Hímmot sára beiman koum. Eilla munafek koum iín de asé, hálak ói zaibá goi, hálakor tor moótor dua. Ze zagar mazé tuáñraré Allah tobarok wa taala jihádore fóros gorí diyé, tuáñra jihád zettót no gorór, Mog bagir sáidor mazé óiyaré Mog bagiré zettót hábai di felór, Allar laánot tuáñrar uore síri fori giyé goi dua. No buzó? Gunda Yurop Amerika duñredde hodún gunda Bormar Rohingya koumor katel nái, hítararé lidar mano dua. Zendilla Bangladecor mazé 45 bosór foijjonto uñíte foriyaré, funudda di félaiye Bangaliré, hítararé lidar mano de beiman fosa ókkoloré, e hétolla tuáñrar uore Allar laánot ói gilgói diya. Toóu tolla toba istigfar goríyaré, tubu ilallah goríyaré, Allar hañsé ruju óiyaré, nizor gunár torof córminda óiyaré, toba goríyaré, mor báiyain, imanor uore aiyó, hímmotor uore aiyó, gairotor uore aiyó, jozbar uore aiyó, nizor zomiroré ziyanta zinda goró mor báiyain. Maramari sára hók no fa, 35 lak manúic moriyaré, Indiyaye sáñt diyé dé Pakistanor bol báñgi félaibolla, 35 lak mori baade Bangladec boinné dé. Tuáñr gaa baijjá zaga híyan boinné diya. Tuñí ezzonó moribólla toiyar noó dóile, Mog bagiye 20 lak thiañ dóri loi, ontí gunda toiyar goríyaré, amoto zená kur ókkol toiyar goríyaré, tuáñraré zená gorá faibó. Gunda toiyar goríyaré, gundar áte tuáñraré cúna sañdi harí loi félai, dhanda gorí félaiyaré, dalal ókkoloré tiya gorá rakí, no buçot bóriyaré dhoijjat dháli di mari félaibó. Nizor zomiroré zinda goró. Gairot ki jinis, ín fusár loicó ezzonottú ezzone. Hímmot ki jinis, ezzonottú ezzone fusár loicó. Kiyólla fundu holot uñíte fori accíla dé, tobolik ola boni gila goi dé, modorasa ola boni gila goi dé, hóore suore ebbe fitfat, dariye, teikkaye, Punjabi kurutaye, saile ar dhilla. Ótore sisitin, sursitin, óre bútore munafek, óre bútore doiyus, óre bútore háramkúr, óre bútore tabbe. Are afsus, endilla ken duha goilla ya? Eén ken duha goilla ya? Sailé bor moloi, sailé bor mastor, sailé bor amir, sailé bor murubbi, eé? WR agent, tabber tabbe. Ó Allah, munafek, susitin, duha. Koumore hoó ekkán, te goré de arek kada. Sóiyi saiyóya. Tohón tola mor báiyain, e susitin ettí toba goró mor báiyain. Hímmotor mazé aiyó, jozbar mazé aiyó, gairotor mazé aiyó, nizor lobore tez goró, self defense goró. Bangali 35 lak moriyaré Bangladec boinné de óile, tuáñttú 5 lak mora no foribó? Diyes zon moille mottor uddá hoó di uçé. Hóde Moge háito no diyaré, hóde Moge hóde gothíya zogara diyé. Nur Kamal bili hoiyaré Malaysiat tiya. Eén hora. Ó gothíya no, decthiya zogara di féla foribó. Decthiya zogara di félaile toi zomir zinda óibo de, gairot zinda óibo de, hímmot aibo de, toi self defense goríyaré Arkanor girós boni faribá de. Diyes zon zogara dile hoó di uçé, diyes zon maile hoó di uçé. Ehéen nizam mari táka foribó. 35 lak uitará moijjé de óile, tuáñra aijjó 20,000 moijjó né, 10,000 moijjó né, 5,000 moijjó né, 3,000 ó de no moro aijjó. Hánna ki engori hoó dor, zobinor azadi ende fani hí? Nur Kamal bái, zobinor azadi ende no fa. Mori zaiyaré moidan ó zaga foribó. Toi baade zobin faiba de. Zobin hoó de yián tuáñr foranottú na kimot. Zobin hoó de yián tuáñr egana uccittú na kimot. Tuáñr bou fuaindottú na kimot. Tuáñttú na kimot zobin hoó de yián. Zobinottú na kimoti jinis e duniyar mazé ar kessú nái. Héndilla zobinolla zodi tuáñra ezzonó moribálla toiyar no ódde óile, beggín doura fatibo no ódde óile, beggín hímmot sára dase kina hoó zomir mora, mora koum ódde óile, te tuáñrar hálot ki óibo, koumor hálot ki óibo? Te tola koumoré mor báiyain, hóbor gua báiyain, hímmot afzai goró, hóbsol afzai goró, hímmotor mazé aiyó, gairotor mazé aiyó, jozbar mazé aiyó, mor báiyain, fal dai uçó, Mog Bormar terrorist lorai goríbolla, eri di no zaiyó goi, Arkanore eri di no zaiyó goi, mor báiyain. Jahaliyotor moot óiyaré duniyattú hótom ói zaiba goi. Arkan zodi eri di zor goi de óile, ze zagar mazé jihad kaim óiye, jihador mazé córik no óiyaré, jihadi olar fúañti jihad no goríyaré dor goi de óile, iman sára beimanor moot óibo, jahaliyotor moot óibo. Tohón tola bóle jahaliyotor moot no goijjó, beimanor moot no goijjó, imanor moot óibolla bóliyaré, jihadi olar fúañti zan mal lagaiyaré lorai goró goi. Becá beci faida táiba, no dáiyo goi.